Ingin bikin typewriter seperti ini? Oke, intro dulu ya. Ya. Hello, welcome to Ajibas Prakasa. Ini hanya memerlukan Adobe After Effects ya. Langsung ke Adobe After Effects sekarang. Yuk. Di Adobe After Effects, Anda perlu memberikan teks bebas. Nama Anda boleh ya seperti ini. Nanti di bagian efek Anda cari typewriter. Nah, Anda drag ke teks tersebut, boom, sudah jadi, boom. Tapi di sini kan terlalu lama. Anda bisa mengeditnya, tekan U, kemudian kita seret. Wah, sudah jadi kan? Ya cukup seperti itu, simple sekali kan? Ya itu Anda bisa kembangkan menggunakan shape, mungkin ada titik-titik yang opacity-nya bergerak-gerak seperti ini, seret. Nah, ini ada ke sini ya. Seperti itu. Oke, terima kasih telah melihat video ini hingga selesai. Semoga bermanfaat. Terima kasih.